بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. رقم صفحة 408. Xasigiya ga ti, wa amma sahmu, amma bunne, ma tamme, ma gajaɲokke kebe, ma jogindi yokke, ma mexelemme, yujadu. I ga ɲimi a yimme jati ɲani kenŋa ba, walla mexelemme lo batten do suhandi batte i ga ke ɲini fi maqatilihi. Gundu ho ke kararandi. Na. Fala basa bi aklihi. Basu nta ta yige ŋa manida. Li tayaqquni, danqanaxuyen da, anna sahma huwa allazi qatalahu. Parce que o ga da bunne ɲi yonkin killen ŋa, xannen di noqu be o ga da bunne ɲi no, walla o ga da ɲi mexe lemme ngaro nombe. Sikka su nta da yanda kari. Ken bire hari ken ga na wuyi, hari a ga ɲa gelli daru me ɲa, xa ga ma ɲa gammoti. An ŋa yigana. Naam, xaraga. I nta kadu ganke yigana. Ti honŋa. Xaɲe honŋa yigene tay, o ti filu ŋa na ɲa mubna lil majhuli. Allah wa tini, wala tu'kalu li insiyatu, i nta kadu ganke ɲigana. Manxa wala tu'kalu li insiyatu, kadu ganke nta yigene de. Bima, ti kitu do saratinu do hatanpancu be ga konanda, yu'kalu bihi sayyidu. Xaɲi honŋa yigene tay. An ga to daru hijibe ke muma, xa giri xaɲi hon xibare ŋa ke ɲayi, wa sayyidu lillahwi makruhu. Wa sayyidu li ghayri lahwi mubahu. Tayib, a da kono da gundu ho an ga na kari moxo be an ga n xawa na yiga, sharia ɲaxen kamma. Gundu ho an ga na kari moxo be a ga nta xawa na ɲige, sharia ɲaxen kamma, o da ke ŋutu. An tini xoyi haqqere, wari hadamarenmen paxeren nan gaba sankini do filu be gambana. Gunnen na, na be ga gunnen di a do na be ga kanundi. An ga tammise ke be karni kanunde jaxen do sugo amen gundu honu ŋa no. Tannaxato wona defondi nanti tannaxato be ga gunnen di, a do tannaxato be ga kanundi. Ku suruturu be no ha koni gundu ho ɲige ŋa, gundu ho ɲani ke ŋa de. Kadu ganke fe. Tayib. Haxara ke kite ɲama. A ɲame. Parce que gello ga da daru hijibe ke hamusu. A su fami, a su fami ke di. Kuɲi gundu ganke ɲa ɲigene ti kuŋa. Masalan, o faxa sigi ke fo misane be. A ma ti fare sallallahu alaihi wasallam. Sahaba nda ko a ti i ga ɲogome yogo, i ga ɲa mulla na raga ɲogome ke jarne. Jarne na ɲaŋo, nanga ke ndabarini a na jarne. A ya xenta xa sere walla, sere nta xa ragana. A ti yigo yogo da bundanŋe lega da bunne lay. Bunne ke da raga ra nta xa fo dabarini. Rasulu sallallahu alaihi wasallam a ti kadu ganko ku ga na jarni xa maxa kundu. Xa da kundu ɲaŋiya. Mara hake be hay kattiya sasa sababu ni ke ɲa. Amma ti kallano ku wari gundu bo be ga na ɲaŋo. I na ɲaana kammo. I na mara hankate, xa i na mara hankate kammo. A tanu. Xa na tanu ɲa xosono bakka wure de. Xa masalan, nanti na ɲaŋo. Mara hagumen nanti bismillah ya na mexello toronŋa, xannenŋa. Xa ga na, xa ga daga na xa da ɲa jibe, a wa yigene. Ha, parce que gundu ho ɲani ke ŋo na yiga. Haranga da xence in kolla ɲayna, in kolla mbagay, an ga ti bismillah. O ga ma a ɲay. Gundu ho ɲani, xaɲi ho ɲani. Xa kadu ganke. An ga na, an na mexello na i na raga na tigiti o raga raga na xurusi. Xa an ga na daga mexello yonkin killenŋa. An ta yigene de, a bono. O dangi ke ŋa xa maxa falle, ken na ma a ga ti mani, wal mawquzatu, wal munqanqatu, wal mawquzatu, wal mutaraddiyatu, wa akilatu sab'i. Dagana, kunni kadu fo ɲa, kadu ganke ɲani ke ŋa. Ke ŋa ja kadu ganke ke ŋa ɲa, xa da xurusi, xa da ba, xa da xurusi, hari jibene, an ta yigene. Mais gundu ho, an ga da soppi, xa da, a jondan na xurusi, a wa yigene. Gundu ho ɲani, parce que an da xa da jogiya. A raga karaman na xurusi. A ga na kara, an ga kijina ga kara wa yigene. An ga da yonki ɲa da na xurusi. Kun kiten kono da, mais keni gundu ga ho ɲa de, kadu ho nta yigene ti ke. Naam, xa daga. I manci tammise. Sunna xanunte ɲani, bi mana sunna ni i manci tammise mbagandindenŋa. Sunnan kundu manpe de. Sunna be ga na xanunte ɲaana an da na bagandi gella seganda. Alla ga na lemme kinaŋa. A yigu ma da yaxarin ma. Xo a ga ri na kono dangani moxo kebe. Sare ko tambita ɲeru wa senganda, an ta tambo wutu de. An ta ɲagene de, ke ɲa hay jamane ke i sasa. An ga na, an ta hari kota bane terna danxanŋe ɲogodi, ku sere ga na sare, wo do himmanciye naxa keta. A xa da ɲage timu ɲa kita de. Farancinko ŋa ɲagene, awa, ɲaxen care de, xadi ndema himmanciye ŋa, konkonko, Amerikinko, i menu na girina ware do debu ku, ya sere ga no xusu. Awa, i yaxe ɲan care de, a himmanciye, awa, baka ke kota hulane. Ɲagande ɲa fay ke ŋa. Tayi. Ken pe de, ken ni ɲage ɲi, ken paramunde ɲani. Ɲage ɲani ken ŋa. Ken be hay ɲaana ɲaxe ŋa yi, gellan ken be ga nta tu an ŋa ri na tu. Islami gollen ta hiti ken ŋa. Digamen na do na golle ŋurundi. Alla ɲamarun kamma, a do fare ɲamarun kamma, faren sunna. Immanci tammise lenɲigo, a seganda tammiso filli. Lenɲaxare tammisa bane. Naam. Aha mundana ke ɲa kono da. Yo, i be ndati ke immanci xawo ku jaxa xoro karni waxa, sariya ɲana xayiba annati sunna ɲani. Sunna ɲani fare Al Hasana do Al Husena da immanci tammise ɲa bagandi su. Annati sunna ɲani, sunna be gani xa, i da xananda xa mene a senga sere be da anna ɲa. Xa ŋa na ɲa ɲana, anna yaxe mura ya ɲimme gani xaraŋana, anna daga babu no muru wara anga hamiya. Xaraŋana ga hitanga tuwano ntirinda ɲa moxo ŋa. Duna dun kono hay immanci tammisu be karni a kona xa da woti kumpe. Barajen ta kundi. Kumpe ti Alla mbattey. A ga na dangi moxo yogo di xa mene junubu ɲani. A hay immanci tammise moxon kono da. Naam. Wa yu'aqqu. I wa horo jokki. Lencarante ke wure. Yawma sabi'ihi. A bita ɲeru. Ti tammisey. Fo meyi. O ga da ko. Gelli lehiyan cino ŋa. A da maxan kuto ke ɲa mere. Naam. A ti lemine ŋa na sare. A bita ɲeru. An ga horen joxa wure. Ho be seganda. Na wutu ɲogome nga kono da, lehiya nga kono da moxo be. Woro o dangi lehiyan coranŋa, a da kono da net. Jaxe ɲani lehiyan cu fo sire, a jaxandigi fo be ga ma tappi. A ma kono da. Ke ɲampasu sane ŋa, sane ɲampasu jaxa yaxare ŋa, jaxa yaxare ɲa sugundige ŋa do ke ŋa, sugu yaxare ncane ŋa do ke ŋa, sugu yaxare ŋa do ke ŋa, sugu yaxare ɲampasu gumbo ŋa, na ŋa, a gumbo. Ken gumbon xampasu yaxare ŋa, ken yaxaren xampasu ɲogome ŋa. Tayyib. Lehiya. Hadiya ŋa na ɲi, ken da mani tirindi tiye nga boye. Donc, ɲogome ɲampasa su yi. Na ŋa day, jaxe ŋa day, tammise ŋa day. Xa sinan jatu kube ga kono da, an ga na i jaxe ɲa ɲaana lehiya ŋa, a ga ɲa wo ɲa, an maxa konto mani di xasu 10. Xasu 10 sine, kum ɲa ma kona di, a foro, su foro xenne xasu 10. Sugo, a ti mani me sino filli. Na, ko be sikko timmandaro naxatandindi. Ɲogome, ko be ga ra sino karagi timmandaro sino tumundindi. Majahabi nda ke ɲa ko. Donc, an ga na ɲi ɲogome ɲa ɲaana yimmanciye ŋa, ɲogome be ga ɲaana lehiya ŋa. An ga na ɲi na ɲa ɲaana yimmanciye ŋa, na be ga ɲaana lehiya. An ga na ɲi sugo ɲa ɲaana yimmanciye, sugo be lehiya ŋa sahana. An ga na ɲi jaxe ɲa ɲaana yimmanciye ŋa, jaxe be lehiya ŋa sahana. Hayba wudo defo be ga na ɲi a ga nta sahana di kono da, defo maxa ɲa yaxe ŋa, de toro na maxa ɲa ga kuti nan dangi taxandi sikka ŋa, a maxa ɲa ga boxe nan dangi taxandi sikka ŋa, gelli benne ŋa xose tugo ŋa hinna ya ma saha, a nta ɲaana. A maxa ɲa xumante gani, a maxa ɲi tanga tege a ga jugumuna a ga tuyina terendendi. Dagana, a ga ti hoho nta ɲaana lehiyey. Immanci tammise nta ɲaana, immanciye ŋa nta ɲaana. Ɲogomen do nan do sugon do jaxe. A hoho ga nta sahana lehiyey. Awa, a immanciye ga nta sahana. Tayyib. Ken bire, an na famunu yere ɲa nanti, o ku immancu ku ma ɲimme a ga na du do xoto nan xalle ɲa. Immanciye ŋa. Sariya ɲaxen kamma. Wo yiri a ti lehiya do lehiyan cuwambana, wa sifatiha, a ma ti wa sifatiha, a da maxan kuto. A da ko na xara lehiya ta tiye nta gagene. Hoho nta gagena di. Lehiya, i manci tiyen xani kenya. Hoho nta gagena di. A ɲi mena yiga, walla na ho sadaqi man na ho kuy. A hate da hoho nta gagena di. Xexa maxe nta bakka di. Soppa maxe nta bakka di. Lehiya ni kenya. Lehiya xexa maxe nta bakka di. Soppa maxe nta bakka di. I manci tammisen xani kunduɲa. Soppa maxe nta bakka di. Xexa maxe nta bakka di. Xalla wa kunu de. Mais tugade ɲa duranga ya tugade nga wutini tiye ke di kenta sahana. Naam. Xa daga. Wala yuhsabu. Jatende nta ɲana. Bito ku ɲeri di. Kota kebe. Lemene nga sara di. Aha, la, lemene nga sare kota be di ken kota nta jatene. O fayi mani hodi lenki. Talata. Na wutu fajiri danginte ke fajiri salatun xilli mani a sasa. 6 heures moins 10. Wana wutu 6 heures moins quart. À partir de 6 heures, à partir de 6 heures, na wutu 6 heures, na wutu 5 heures 30 nga sasa. Na wutu 5 heures et demie. Lemine suga sare ken palle. Ken care lenki, o gana i ken care kota, o gana i ken bito ɲiri jate non ta lenki kontene. A sare lenki. On ta lenki kontene. A ga sare talata ke, o tini araba. Alhamisa hillo. Juma sikko. Sibiti naxato. Alhadi karago. Tenenge tummu. Talatari ɲeru. A bita ɲeru ndendi kenya. Mafhum? Xa ho ga sare fajiri ke kane. Masala na wutu sasa, o do xumbane fajiri salatu xiri biren naxa. Lemine suga sare. Ken kontene talata ke. O ta ken ni na wutu fajiri kata fajiri. Na wutu fajiri kata fajiri. Lemine suga sare daru fajiri, fajiri danginte ke naxa, o do fajiri rinte ke naxa. Ken ni lenki talata ke a remme. Ken bito ɲeri kudo an na konte, an telle konte ŋutu araba ɲa. Bito ɲeri na timme talata ri. Ay manci nge me talata ɲa. Ho be ga na simme sare fajirin palle. Naam, a sare kota ke a da nta ken kota kontene. Ho ga sare fajirin kane, ken na ke kota danginte a da na ke konte. A sare kota ke na konte, ay la karan na konta da. Idan, wala yuhsabu fi sab'atil ayyami al yawmu alladhi wulida fihi. Ari lemme a ga na sare battendi, a na mani ɲana, na toxora. Lemme a ga na sare battendi. A ga na wutu, an na sallen xiri toruta tendi, an na sigindi toruta nogendi, an na toxora, an na toxollay. Immanciye ke bita kuɲeri, immanciye ŋoɲana, an na toxon bangandi, an na ke sadaxa, sunnan sadaxa kari, hobe seganda an na kari, xana toxo, o da toxora ke, o da leminen toxora ke. Bito ɲeri ga na kiɲe. Xa gella ga sare batten da nga toxollo nay. Faren kiɲe sallallahu alaihi wasallam kundu ɲali. Leminu be nunda sare wurondi. Ille nga na kari dinari katta faren ŋa, i do lemina ndumbun telle katta yaga duwanŋi da. A na toxollay. Ke ɲan tige Abu Talha qisa xa dangay. Abu Talha tala Ansar. Aya ke Ummu Sulaimi. A na suma. A te yaga sare. A ti seren ta ho kinni lemine ke yi de. Ma il an daga naga katta faren ŋa da tamarun kiniya. Na lemina ndumbe ke kiniya i da daga faren cagata. Faren da tamaren kambu, tamare ke ga kambi na legu laqqe ke da, hole kambunte ke bagani na ro lemina ndumbe ke rakkandi. Fa hannakahu. A da dama du ɲigandi na a joppa i genga. Yo, ke ɲene ulama anon ti yere basun tadi lemene nga na sare, sire sire. Tuwana o jikke nga sire beno di, tuwano ɲene dina gumu ɲene. A na daga lemene ke kini kunga kumpilana yigandi, kumpilana hora xorendi. I na xusa toxollay battendi. I manciyen ke kenni koye nga na timme. Yogo ku lemunu benu ga sarene, yaxarin xasa jahili kuɲana ho tollini xorendi. A na ɲi yigo i ga tella kini yaxarin xase be lada, woro kutini lada gumuɲa. Hari ladan piɲano kuma ken xay. La, xa daga kini kari a na ho tolla xorendi. Tayyib, ganni yaxarin xaso kuyi wa fotu wo gannin kuntu wa xunga be. Mari yaxaren nga na sare. I na a kombo ke xamu na ro tiga koromendi. Kudo na to xati ke yaxare ke be ga sare a xatin cire ni ma sire. Dogotorunu nga tuwaxunu be wutu i di wutu tuwanu xaso kuwayi i ku nga di gollini tallan gollini traité moxo siri. Ni développer. Yaxaren xaso ko a maxa sasa, i yaxaren ga na sare. I na kombo ji, a kombo ke xamu na ro tiga foromen di. I na boroxon jille ŋutu na ra di. Ndabari. Boroxon jille ke ga na ro tiga xati ke di a na tuminda di. Nan dorome ina na tuminda di. A ga setu nan bogu hohon tay. A ga tincireni, lemene na sugo hohon tay. Yaxare ke xati ŋa maɲa su boroxon jille ke wakalla. A ga karasu, ma ga bogu a ga tiri tarana. Fo waxati ŋa, lemene xama, lemene na maxa su. Tayib, kutuwa xunu, Alla nda ku kini adamarenme ŋa. Ken bire gelli ken paxati lemene, o na a kini sere sire na i ga yinjoppa, a wa do billa ga saxen kombon cugunu. Alla komo sire tuwana, ken na ho joppa raxe. A toxo be o ga mulla xa na ray. Naam, a na duwata. Immanciyen kotan ke ta bita ɲorondi, masha Allah. Yo, kudan ke immanciye hede. Hadamancu suna me ɲi, i gondo yaxare ken xa kabante ɲani. I gondo yaxaru ɲaga me ɲini place su yi. Gelli xa ga brisene media su. Xa ga nta brisene medi yaxaru ngi kara, yugu ngi kara. Xa ga nta warani medi labas. Xa ga ɲaxamini medi, i gun pay, ya, i gondo yaxarun cu wa brisene medi. Ken ga ɲa sababu ndambe su yi, ken kabante ɲani. A ga ɲa xadi keta dimmundo soxo ɲani. Gitarundo, musikinundo, ba foxoro ɲantaxunu. Ken xa kabante ɲani, ken xa hidi islamaxu golley. Naam, xaraga. Wa tuzbahu. I wa yimmanci tammise ke xursini. Kullu hampaqati wari sado lehiyancu a gambana. Sallixiron piganta da ken ni mani xa gana sanqi yimmanciyen ŋa. Walla xa serebenu gi yimmanciyen ɲana wullu hankane yaw. Lehiyan ga xursini haqqati kebe nahila bire. Ken gana kiɲani yimmanci tammise xana xursi. Bi ma'ana, a ga nta xursini wuro di, lehiyan ga nta xursini haqqati kebe, a ga nta xursini ken di. Na wutu kiyen ga bogu wullu hanga kiɲe, nan daga wara ma kiyen ga xanu kundu, lehiyan ga xursini haqqati be, a ga ra wa xursini ken di. Xa ga ra xursi wuron di su tiyani ken ŋa, yimmanciye he sunna ɲaxen kamma. Aha. Wala yumassu sabiyu. I nta lemene ke memene. Ti fonne su yi. Maxa hutu de. Min damiha. Gelli tammise ke hore ŋa jahilinu ɲaɲi ke ga ɲana ŋa to hadamarenme ga nta Alla tuta, walla ŋa na du toxo seytane kitten di a sangana tanga. Bo, seytane kiliyanu ku xana gara xore ŋa ben kono, i da ŋani xana xusa saxiya. I go jahilinu ɲaɲi lemene ke gana, i manci tammise ke xursi kundu. Xursindi hore ke. Wor lemene ke a sadaxani. I na lemene ke immenci. I na xursindi hore ke honne wutu na daga sosai. Anga dut. An ken taxun xoto ke. Ken pa ke, awrene ken na ho xore a surno lemene ke. Keni Alla kuteɲa. Xanta ke dabarinde silaminun ta ke ɲana keni jahilinu. Sankunto ŋa hinna dabarinde. Ihi, uta, da kono kada dangi lehe ŋoti hadisa lehiya iwa illa huyan pore ŋutu tawa jarani. Hore xa be ga bakka xursindi bire sobe ɲani. Desa na sobe ŋutu nan daga ro lemene ŋa. Xursindi hore keni sobe ɲa. Haju sunta sirno ti ken ŋa. Sobe, haju sunta sirno ti sobe. Naam. Idan, a ti lemene ke, xanta hore suro no lemene ke ide. Gelli yangana igana ken ko ɲana, anti la la la, ken kabante jani. La. Ken ta ɲana. Aha. Wa yu'kalu minha. Ige ŋo ɲana yi. Xarawa. Ya sadaxinden xarawa ɲana di yobo. Kurawa ɲana i manci tammise de. Wari kuwa ɲana lehiyan. Lehiya ɲimira wa igana. Allah ho kuyin, Allah ho sadaxini. I manci tammisen xa, xa i menura ga su igana, xa dar suro do xa tammaro ŋa xana iga. Xa ho sire xana ho bagay na sadaxi, miskinu ŋa, xo lehiyan moxo. Ado lehiyan cuwani kiti bane. Naam. I wa xuttun xusono. Aha. La. Ku haya, ku su hay kahirnu ŋali hala ɲagi gurjana. Ku wa hina hada bare muku maxa de. I ku maxa yimmanci tammise. Axa gana ken xurusi na xexe. Xa gana ɲa kuttu, xana kuttu xotti ɲaxo yaxo mbane, xanta xotte soppini. Na soro nan duguta, hari yera, xanta xotte karna na sembe mbagandi. Na tiye mbakka xotten cuya, na soro na moyindi, maga bude, ma tiye nga bugu xottu ŋa, xotte saxaban xotte wo, xotti ɲaxa inta, ina soto xi moxo ɲadi. Ke ngana ɲata, safe lemene ke haxa garanti. O da xa ga kalla xotte sunta xo senata. Anga du keni sankinta ko hogore. Kaga da yimmanci tammise ke ken xurusi na xexe na yiga. Kada tiyen cu yiga bakka xottunga. Xotti suma xose. Kama hoho kara. Kama hoho soppi. Kuden cu ni moxo ɲadi. Aba lemine ke xa xudun garanti. Ke ni bire ɲaana xotten ta xosena da noxu su. An ga be sanken ta xun ta xoto ke. Muminaxu nta no, silamaxu nta no. Donc, ke kundu xa ni gare ɲa. A ti xa na xa xottun coppini ya. Xa da soppi xo ga xa ti wun kuttun coppini ni kutu kutu moxo be. Naam. Wa in huliqa. La. Wa in huliqa. Gelli ga na sindi. Lencarante ke yimma du ɲintenŋa. I sedexindi. Ti inte ke pesendel paxenŋa. Gelli kanŋeyi. Ma xalisi xulle. Ken ni fo xanunteyi. A siren xani, yebo. I ti jahilinu ɲaɲi moxonu benu ɲaana do kaba keɲe. Xa ga na imma, o ti keɲa ndaxi immanciye. Immanciye ɲani ma toxorandi kota ɲana, mari immanciye ɲani. Wona toxo ke xa banganda kota, mais immanciye ɲani toxorande li ka hayya. Toxoranden ke ŋo ɲana gella ga sare battendi. Bita ɲerundi keni na yimmenci. Lemina ndumbe ke xa na yimme ke si. Intu benu ga bagadi. Kanŋe nga xencene balance be, xa na intu kuro balance n karabane de fikke fatul mezan. A ga na poids lo karabane nga do haqqe be ga na me wutu, ken ga gemme kanŋe ngara munjate be, ma xalisi xulle ngara munjate be. A kanŋe maga maxa an na sadaxi miskine yo. A xalisi xulli maga maxa an na sadaxi miskine yo. Kanŋe do xalisi ganto ku kittendi sasa, a ga gelli gati a ga xawa gemme garamu bane wa, o na ti garamu ni mani me. Gelli garamu gani 500, 300, 1000 a gani. An na 1000 ke wutu an na sadaxi miskine. Gelli 1000 gantan ke maxa, xalisi gantan maxa. O na ti 1000 xa, ken na mani me kitte illenga sasa, illenga nin ke maxa de. Gelli mude 100, 100 a gani, mudu 10. An na ke ŋutu an na sadaxi. Fo be ga maxa, a xima. Ken xima nga gemme hohoy. An na ke ŋutu, aya, a moxo be ga kati tongona maxa. A yirame ɲagana, a na, a yige ho ɲagana, a na hanta hibe gani. An na sadaxi. Naam. Ke yani ho xanunte nga ga ɲaana. A yani ho siren xay. Naam. Xa da sadda lollamu key. Ra, a ma gemu de. Sigire ke ma gemu. Wa in khulliqa. Ra'su, ra'su. Wa in khulliqa ra'suhu. Gelli ga na a yimma du ɲinte, a yimme ke betexe. Gelli ga na a yimme ke betexe. Bi khaluqin. Ti timisirey. Ken na ɲa faraxadoy. Mina. Gelli horenŋa. Fore kebe. Kanati. A ga ɲi. Sankunto ku ga ɲaana. Basu nta ti kenŋa. A ɲame, ke xa ɲame re. Gellanda ɲi. O ku ga na bita ɲerundi, o ku ga ni islaminu ɲa i ke ta, lebene ke yimme ŋa na si. Xa na na to kolin bete xay, walla timilinŋe, tebe timilinŋe ŋa yi, xa na ken bete xay yimme ke yi. O ri ja kalla tuwambalinun ku ɲi, tamise ke a horello na yi. Xa kun ci labunu maxa ken dabari. Xa gelli xa ga na yimme ke si, xa ga na timi sire bete xay, walla te timilinŋinte bete xay. Basu nta ken. Naam. Sunnande. Sunna ɲani. I gundi na murun kutu bakkay. Ken ni sunna ɲa, Alla da sunna xo ŋa jabindi Annabillahi Ibrahima hanayi. Ken bire sunna ɲani do duna ga gilli, i go su na muru ke kutu bakkay. Ken ni sunna ɲa yi. Na, ke ta i ti gelli sere be ga na ri tuubi kahiri ɲa, xirise ɲa ga ni. I ti Ala asanu na sunnandi. Wari fuqaha nun ti aqlaf. I ti murunte almamaxu nta sahana. Muru nga sere be. Soninko ŋa na ti murunte. Muru nga sere be, ay muru nga ma kuti. Hari ke ŋa na ɲa tammani me sina lemme ɲa yi, a ga tuubi. Fuqaha Malikinun kunte almamaxu nta sahana. Il faut xa na a murun kutu bakkaya. Donc, ke sunna ɲani wara Annabillahi Ibrahima i ti Alla ga ɲamarini nan tana du sunnandi ken da ɲa wu ŋa tancege sine. Naam. Alla da ɲamara yimme da labo ŋutu na du sunnandi. Gelli ke sunna ɲani yigo an nan cunne. Naam, xa dangayi, Minhajul Muslim, a di noxon Qur'an da di sirina hadisun kina xay. Yogonu ti, La ahsanu xa na wara sare kota ke. Bito ku ɲeri ga na timme ta xa na sunnandi. Toxo na ra yi sunnanden xarawa ɲaana ken bire. Fuqahanu ɲogonu ti ayi xa na wara ma a ga n xoro, ma a ga n kiɲe sino ɲeri. Iyo, yogonu ti ayi, parce que a ga na kiɲe place yogo yi, a haybaye banganden ni makruhu ɲa. Xa ho sahante sahante, i ti a sare kota, o da koye ke ga timmene, i da xoni xa maxa sunnandi kendi, makruh. Xa koye ke ga dangi ta xarawa sunnandi. Igon ɲagani, a ti sunna ɲani igun kitendi. Naam. Sunna ke wajibinte ɲani bi mana sunnatun muakkada. Ke ɲana ti sunna be gani, ama wajibin kona ga dangani, ga na ti sunnatun muakkada, bi mana wajiba. Ga na ti wajibatu, bi mana muakkada. Wajibi ɲana na ken dabari, ga ti ho da wajiba, wajibun, walla muakkadu, il faut na ken dabariya. Naam. Wal khi. Haten kutunde ŋa, hate kutunde. Fin nisa'i, yaxarun di. Makrumatu deronta fuwani, yaxarun xallen ni hate ɲan caqi haybeyen kamma. Na ken hate kutu. Yo, a ti ken ni deronta xa wa yaxaren giya, siroyen toxayi. Tayib, wori hadisi bane ke be ga ra yi. Ummuna, la Ummu Atiya. Ummu Atiyatu hadise ke ikhtilafu ŋa di, hadise sahante ɲani ba, yebo Seex Albani a ti hadise ke sahante ni. Xa tuwanu ɲogonu da hadise ke ɲa hadisi lampunte ŋa. Na xa Albani ti ya ti hadise ke sahante ɲani. A ga ti faren liya, la yaga aya ɲi yaxarin cunnandini Madina. Faren ta da, a maxa hate ke su kutu. A maxa su kutu bakka na foto xay. Donc, faren ma kaba. Donc, faren ma kaba, surtout a saga ɲamarini golle ke ga n xawa ɲaana ɲa moxo sire be. Ken bire na sulusun kutu, walla na sulusanin kutu bakka yi, na foto xay. Naam. Ida ala kulli hal asarullahi. Yaxaro ndo yigon cu sunnene ya. Kahirnu kudo dinan konno, mi warno silamin tuwano ɲimmenu di xadi na hogabe trompa nanti yaxaren maxa sunne. I da yigun pila sunnanden gaja, nan xaso. Nan xaso le hudan do wan nasara no do kafirnu. I ga jonŋo hobe gaja ŋa na yigun cunnandi, kuma ɲi go sunnandi. I da ken pila gaja. Ki yalli sede tay duna su da sasa nanti yigon nan calliya. Sasa i do yaxare ɲa sunnanden gajanŋen na mey. I warini mo gundu debe ko sasa harisa i garini nanti yaxarun na maxa sunne. I na xalisin kini yaxaren xaso go, sere be ma wujune 10 kitaba de, i ga na tannaxate wujune kini ke ŋa nanto hantirindini, an na ti sunnande ke an ke ɲi yaxari. I na i wiri tini telendo arajo ŋa, ke me ke ɲi sunnandini, xa sere be ga kari maxa gabe, a ma ɲa, i da xalisin kinai, i da xalisin ɲa kinni kunŋa. Sere be an ga na ken panta hari salli gi me moxo tu. Ken ga na ri taxuna, famuye kini silamaxu hidi. Tayibu, dina ɲagara, kunni dinan xonno ɲa su. Dinan xonno ɲa ni kunŋa. Me hadise ke hadise Ummu Atiya, doxonŋa kamma. Hadisi kendente, kendente ɲa ni ba. Naam. Tuwanun poga beti hadisi sahante ɲa ni. Sheikh Al-Albani, rahimahullah, a ti hadise ke sire Muhammadu Nasiruddin Albani. A ti hadise ke kendente ɲa ni. Mais tuwano ho gabe baray. Yo tuwano yogonu bo balla i do mani, yogonu xallen ni dinan gajanŋe ɲa, tuwano yogonu xa, i ni trompana ti xalisi ɲa. Wori tuwano ku yogonu wa sehe gabe ɲa na dinan kamma, i bi trompana tay. Xa ala kulli hal, kudo na yaxaren cunnandi asaru gabe ŋa no, a ga koyini, a na hanga yaxaren cunnande ŋa. Wa gelli ke ŋa saraha gumu kube ga kebe konanda ŋa ni. Nanta yogo wa ni, a na xaniyen dimine, a yogo wa ni, a na giyan toxo i moxondi. A wa xasono, ma harisa a giyan ŋi moxondi, a giyan inji ŋa toxadi. Naam, xa daga giri babu fil jihadi, arsala ke a taxanden ni ke. Taxandi hana ɲana, hari.